Welcome, ladies and gentlemen. Today's lesson, we're learning how to say the 10 Commandments in Garifuna. Let's open up our Bibles and go to the book of chapter 20. Aba la dimore ha bungio. Aba la riaguni sumburi. Dimore le. Aba le dumore ha bungio. Aba la riaguni sumburi. Dimore le. And God spoke all these words, saying, Abba, mabungu yuteba amu nue. Mabungu yuteba amu nue. You shall not have strange gods before me. Biama, mayusurabe liri bungu yute uriba. Laduga, sunle ayusurute liri bungu uriba la bechube. Mayusurabe liri bungu yute uribu. Laduga, sunle ayusuruti liri bungio uriba la bechube. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Urua, harita gwaba, luago luweyere emeraguni, lo bederegeruni lo bungio. Harita gwaba, luago luweyere emeraguni, lo bederegeruni lo bungio. Remember to keep holy the Lord's day. Gaduru. Ruba inebese no buguchi luma buguchu. Migife la muga bebagare ligibuago ubo. Ruba inebese no buguchi luma buguchu. Migife la muga bebagare ligibuago ubo. Honor your mother and your father, and you may live a long life on earth. Sing. Mafarahaba. Mafarahaba. Thou shalt not kill.